prif gradd sydd gyda ni yw'r gradd sengl seicoleg, ble byddwch yn addysgu 100% o'ch amser yn addysgu seicoleg. Ond mae yna hefyd gwahanol fersiwns o'r gradd yna, lle mae cyfle i chi wneud hwnna dros 4 mlynedd gyda 1 blwyddyn naillai yn astudio dramor neu yn gweithio yn diwylliant. Mae bob un o'r graddau sydd gyda ni yn yr adran seicoleg wedi achredu gan y Cymdeithas Prydeinig Seicoleg. Mae yna cyfleoedd i chi astudio seicoleg arbrofol, seicoleg ansoddol, seicoleg cymhwysol, a mae'r gwahanol sgiliau felly ydych chi'n pigo lan o gradd yn seicoleg yn galluogi chi mynd mewn i nifer o wahanol yrfaoedd. Dyn ni'n gwybod o profiad bod myfyrwyr yn dysgu mewn gwahanol mathau o ffyrdd. Felly, dyn ni'n bwrpasol wedi teilwr ar gradd i wneud yn siŵr bod cyfleoedd i bob math o myfyriwr i addysgu'n ffordd sydd yn siwtio nhw. Felly, weithiau byddwch chi'n eistedd mewn darlith o dros 100 o bobl, ond hefyd mae cyfleoedd i chi dod mewn i grwpiau llai o maint o tua 20 o myfyrwyr, o fewn seminar neu gweithdy. Ond hefyd mae yna cyfleoedd i chi gweithio un yn un gyda'ch tiwtor personol a rhai agweddau o'ch gwaith. Mae hynna'n wir o fewn yr adran hefyd, lle fel darlithwyr, dyn ni'n datblygu perthynas da gyda'n myfyrwyr i wneud yn siŵr bod dim rhif i chi. Dyn ni'n adnabod chi fel unigolyn. Os hoffech chi mwy o wybodaeth am astudio gyda ni yn Aberystwyth, yna ewch chi ymweld ar wefan neu mae croeso cynnes i chi e-bostio ni.